marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sian-sian si Tuhan ni hinadenggan, marsinondang debata. Say narodo debata, jaladang taga monhohom ibana, ay songonondo di dok Jahoba. Usehonok kumaik tuak ka na mauwas, dohot akasunge tu namahiyang, usehonok kuma tututod diku tu pinoparmunan waeng. Jala pasu-pasukku tu pinoparmusugot. Jahoba do debata, jala ibana manodangi hita, tabaton hamuma akka pilihan pestai, sahat rodi akka taduk nilanggatan. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus, hudok kami mauliate tu hosian nasarohanami. Ala di paujak ho huriam di tanoon. Jalal dohot kami di joho tusi. Saya suruh matod di perbadia turohanami. Asa tunggu parhatopot kami ho hanguluan nami. Asa lohot tu ho kami marhite hapar seaun nasitong. Jala asa tuktong halasok kami pasangapon guarmu, natar puji rodi saleleng ni leleng na. Amin. Maret de mahita. Tangion hamuma patik ni debata. Ima natar surat di Rom 12 ayat 2. Songonon ma hatana. Jala unang gabe sarombang hamu dohot portibion. Alai gabe imbaru mahamu dungmuba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata. Ima na uli nahinalasson na dohot na sundenggan. Ima sahatna atong rak mangidugugo mahita tu debata mangulahon na humbar tu patik nai. Ali Tuhan debata say pergugoy mahami mangulahon na humbar tu patik mi. Amin. Maret de mahita. Roh
satopoti madosata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargugo na suatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saliling-liling na doa sini roham say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang beingot akka dosa nami ay jok dohami mardosa maraduk koko jala jok do usungguli hami rimasmu merhite sian pangalasion nami di hatam ali Tuhan Jehovah say unang paingot-ingot pangalasion nami unang alang asini roham sayurupi mahami ho ali Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigema hata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa satokid dohu tadik konho alai papungokku mahomu se marhite-hite akka asi ni roha godang tagan di parpiar ni murukku hutabunihon bohikku satokin maradok konho alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyakku ho ninna Jehovah si palua hasangapon madi debatana di Gijang amin. Marede mahita. Tabigema hatani debata nagabi turpuk di Bornginon ima natar surat di panurirang Joel bidutolu ayat sada dohot 2 hujahahon ma dihita jadi dung songoni pangusehonok kumato dikku tu nasibuk gabe manurirangi ma akka anak muna dohot boru muna marnipi ma akka situa muna jala maralatan akka duli-duli muna dohot dotu akka naposo muna bawa dohot boru-boru pangusehonokku di akka arii todikku ima sahatna martua do akka natumangihon hatani debata jala naupeopsa amin. Marede mahita.
Tahatidakom mahapursiautai songon nina hatidakon yak kadungata sa pursiau di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parbugon na suatu dosa natu mo palangi dotan au porsea di Yesus Kristus anak yang debata Jehovah iman na tunggu ni Maria naga gabe-gabean santon di parbadia adorang sobuhan ido hata nato mana bernit di pangwani silatus nama keterpajal luiban di hau pinarsilan natua tuno toro dung ditano namulak maulu di hari patoluhon nama naik surgo lahun dulu siang di debata Jehovah amanai pagugona suatu dosanya isi banai pamamulak sogo takanoon mangumi halak mangulu dogot namate au porsea diton di perbadia jala dong sada uria nabadia uria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot ya sesani dosa dohot ya hatai namando mulak mulu sogot dari halak namate dohot ya hangguan nasora sudah. Amin. Mare de mahita. Damene de batana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta ama kadongan saha porsiaun namar saur di bagas joron itu hatta nang akamanami nanami na dohoti parmingguan naik satongan di bagas nabi di minggu penta posta paduahon parningota di hasa saur ni tod di porbadia horas madi kita saluna barita nauli evangelium di minggu pentakosta na paduahon sedarion
Dienet dan suratnya Apostol Paulus tuhuria rombid dualu mamukasian ayat sada torus tu ayat walu huzahama tapai hutihu mak ope dang namangonai be uhum tuakan di bagasan Kristus Jesus aka naso marpangalako marguru tu daging na marguru tu toddido ainunga di palua patik ni toddi hanguluan na di bagasan Kristus Jesus doa siap patik ni dosa dohot hamatean aidung sumargogo patiki na pinagali ni dagingi disuruh debatado anak nasa diri ala dosai marrupahud daging perdosauni gabe songonima dihonahon uhum tu dosai di bagasan dagingi asa jupang mahatigoran na pinangido ni patiki dihita aka na mangihuton toddi'i dangbe anggo daging ay pardagingod do di parrohahon aka na mangihutod dagingi alay toddido di parrohahon aka na mangihuton toddi'i ay hamatead do harohaon ni daging alay hanguluad do alay hanguluad jala hadameod do anggo harohaon ni toddi hamusuon dopak debatado harohaon ni daging dangolo duki di patik ni debata ay daktar bahetsa alay daktar halomohod debata akka parroha daging imasaha ni turpukta hurian itu hatta makadongan saha porsyaun tuluma di huriatta perayaan naikot di pestahun 2 hari sadamai pesta Natal paduahon pesta Paskah na patuduhon pesta parningotan di hasasaur ni toddi porbadia digawari do dihita natului pesta anggo di hari hana naik do di hari hama mate dang digawari oni pesta dihita jala diguritod doi di anggaran dasar ni HKBP bahasa idok pesta totu mula pesta tudus doi mula dong nasaur matua zolma manangadong namoding di halak kita matak dak kay dok tutui pesta ahado tahe biasa idok manang muli Jakarta pesta na masuli idok ko ni paujung hari-hari dak jadi dok dihita long namatean adiga do pestanen nadang adonge alai adiga do adakna adiga do paujung hari-harina dan mula pesta kawin mula dong marhasokotan itu ridok go pesta perkawinan di hakam guari do sasitong na buasa ta guari buasa di guari HKBP na tudui pesta nian liling go molo Natal hampir dia patuduhod do dirayakon halak Kristen ala saya marpaska doang go di mulana alai dong di pasikop akka tokoh-tokoh gereja gabe si halat sonotom mahadudubuna dong dienet terhera ditotop poma ari aidang mungkin halat sonoton Jesus mulo sotutui bana tubu tu hasiang anon
Totu pesta na belgamay. Si alat sonotom may. Buasa di pesta Paskah kedua hari di pesta hot jadadak ya luntur do behuriata do piga-piga huria Protestan. Jaladak sudi. Nama pertahat tonon. Alamemak Paskah adalah salah satu pesta kemenangan seluruh orang percaya. Melua jolmai sian dosa dohot hamatean. Nuaeng todi porbadia. Ala marhiti haroroni todi porbadia do. Dipatakas gorni Tuhan Yesus songon naudo ijamita kunatware. Dia adalah Allah yang adalah Immanuel. Tuhan yang selalu hadir dan Tuhan yang selalu bersama-sama dengan kita. Dia hadir dengan roh. Roh itu banyak sebutannya. Ada roh penghibur, ada roh kebenaran, roh kekuatan. Betul-betul Tuhan itu selalu bersama dengan manusia yang hadir dalam bentuk yang tidak bisa dilihat, tapi dia hadir dan bersama-sama dengan kita. Hidup basungoni belgani pamestahonon di hasasaur ni todi perbadiai. Mekadongan ulak mahita tuturpuk jamita di Pentakosta na padua honon di maido tema pesta padua honon di pai baru marhiti todi perbadia. Pembaharuan oleh roh. Adorak suatu temai hita kamanginang nang dohonon na sudi hera ujahan ni ajaran podah Kristenon na niajarhon dohot na jaminami tahon ni Apostol Paulus marodolat tu sudi bahwa pamusatan ni haluan ni zolma hasisikot ni haluan marodolat sudi kholat di haporsiaw di Tuhan Yesus Kristus do. Semua puncak keselamatan odolan nih haluan nih jolma di sadok portibion dia adalah hanya berajaskan iman kepada Tuhan Yesus Kristus. Di patorang ibadah rumah gajang dang madok dang merguna patik nang akana perzului dang naneng mangagohon ruhu ni persobaon doh pertuhanon na perzului. Paulus tidak pernah mau mengabaikan hukum-hukum Taurat yang diberikan oleh Tuhan Allah. Tetapi hukum Taurat itu hanya membuat orang semakin takut dan terikat di dalam dosa itu sendiri. Karena tidak pernah hukum Taurat itu mampu dan menjadi hukum pembebasan bagi manusia. Alai holan hapor siau di Kristusido. Dang nanang mga bolokon patiki nanang dohonon na si Paulus. Bakit di do ibana do na merguna si tutudo patiki gabi si parorok di tonga-tonga ninggulun hajol maun. Tapi hukum tidak akan pernah bisa membebaskan orang, memerdekakan orang. Tak ya bui patik ngiri bata gabi haluan di jolma. Allah di paralon ni haporsiaun di partiburak ni puda hajahudion dung roh Kristus nasai lohok dope di pemahaman puda-puda hajahudion diaka hakristenon na perzului pusat ni haluan ni zolma holan marhaporsiau di Kristus Jesusido pola di baini bana tudusan songon siabarham ala ni hapor siaw ni siya barham di bano betarudi di las ni roha tarudi di baga-baga. Ima dibayan si Paulus gabe tudusan. Setiap orang menerima anugerah, menerima keselamatan hanyalah oleh karena Kristus Yesus. Napaduahon poda pangajarion ni Apostol Paulus tuhuriana parzulu naktuhitan waing. Setiap orang dibenarkan bukanlah karena hukum Taurat itu. Taurat bukan ukuran kebenaran dan tidak akan pernah bisa membenarkan orang di hadapan Allah. Tetapi manusia dibenarkan adalah
karena dibenarkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Di pasitong debata hita sitok songo jolma sian nakso jolma hian gabe jolma alana di pasitok Tuhan Yesus do nong mangurasi jolmai sia dosa nama korhon hamatiani selaima podani luteran na paduahon pembenaran oleh iman dibenarkan karena iman kepada Yesus Kristus. Pamitorio di bagasan haporsiau di bagasan Yesus Kristus, kita dibenarkan oleh iman kepada Yesus Kristus. Alanido rido ibana mamose asa ganup palak nauk pinitoran ni debata nauk takas majalo hasesan nido saset debata tudus doi dohot halak nauk pinerbadian ni Kristus. Ido main ganup jolma nok porsea di bagasa Kristusi nunga di bagasan hadirionna habadiaon nasihat Tuhan Yesus Kristus menjadi orang-orang yang hidup di dalam kekudusan oleh Tuhan Yesus Kristus. Di pasikok maimuse di haroroni Tuhan Yesus menguda di bagasa jolma asabui unak saya disonggopi roha daging behasol mauni alaikot disonggopi tod di perbadia asa mangulu saya di bagasa kabadiaun akan ok pinitoran do nong mangulu siya kaporsiaw di bagasa Yesus Kristus di do ibana ma ikot di bagasan tod di nabadia ido ganu akan ok porsea di bagasan Yesus Kristusi. Orang-orang yang telah beriman kepada Kristus dan hidup di dalam Kristus tentu telah di dalamnya hidup di dalam kekudusan oleh Kristus itu sendiri. Ayang gotod dia kamanginang namargor toddi siya mula ni mulana sotuk salah hita dangdung rotod di porbedia gabe martod di zolma daw. Jahamu ma di 2 Musa siana Musa 2 ayat 7 dung di topa zolmai di dung jarihut di bata Jahuba zolmai sian orbuk ni tanoi diobucom mahosa hangoduan tububung ni igungna dungi gabe martoddi namangulu ma zolmai ninna dudisi. Tapi roh yang membuat orang manusia itu hidup, roh na panguluhon, toddi na panguluhon, ido umahen molo di bahasa aslina di dok ibana ruah, nepes, lapatan na manusia memiliki hidup, napas kehidupan, roh kehidupan, alaidang di dok toddi porbadia, dang di dok disi gabe adong matod di porbadia di zolmai, alai di dok gabe martoddi na manguluma nasida. Mereka memiliki roh kehidupan tapi tidak disebut Roh Kudus. Tang di doktor di porbadia alanido sotuk tadok dang doktor di semula ni mulana ala namar toddi do zolmai mulai tubuh ben mangulu tapi adalah roh kehidupan. Nuaing di doktor di porbadia roh yang kudus, yaitu roh yang diberikan oleh Tuhan Yesus menguduskan, memperbadiai jolmai buasa ikut diperbadiai ala totung nunga tod dihanguluan na parjului holam mangulu dang di bagasan habadiauni sukut-sukun di dia do permianan ni toddi'i daktar sirak toddi amang siad daging itu ibarat 2 sisi mata uang yang tidak pernah bisa terpisahkan. Di daging ngizolmaido permianan ni toddi porbadiai alai marasing go pinarhagyo na ido mulu si Paulus mangkobarkon daging itu adalah
daging yang fana, yang busuk, yang mau busuk, dan keinginannya berbeda dengan roh, walaupun roh itu berada di dalam daging itu. Tak tersirak tol di daging. Berkamu nai panurang joil nakki. Dungi use honokku ma todikku tunasa namar daging. Namar sibuk. Jalaga memaralata maka ianak komuna po paramuna. Ninna debata po tu panurirang joil. Artinya daging itu tidak akan pernah bisa dipisahkan dengan roh. Di bagasan daging itu permianan ni todii. Alai iman asai masih rapusat di bagasan ngulu ni zolma. Ia daging pangalaho hamatea do pinarhagiokna. Keinginan daging selalu bertolak belakang dengan keinginan roh. Nakpe di bagasan sada inganat duiwana, tapi dia tetap bertentangan. Keinginan daging itu cukup berbeda dengan keinginan roh. Persoalannya dia dogu mogo dagingi syatot dii. Mana lebih kuat, tubuh yang fana itu atau Roh Kudus yang ada dalam pribadi manusia itu? Jadi kan mulu di Galatia 5 10 sia sat rodi ayat 20 ngetaratayo nitong natware tadak duri siang guaka parniulani daging par bada-badao, par gutu-gutuon, par suelon, semua di situ. Kalau tidak salah ada 15 butir itu. Ima pinarhagiu ni daging. Dan itu selalu menjadi persoalan dalam kehidupan manusia. Orang-orang yang hidupnya mau berpusat kepada dirinya, itulah orang-orang yang selalu hidup di dalam daging. Tapi orang-orang yang selalu berpusat kepada Kristus dan berpusat kepada roh, dia hidupnya akan selalu berpusat kepada Tuhan dan kebenaran Tuhan. Asa gumudang gogabe pirinungan namang anggo jamita di minggu pesta Paskah nabadua honon. Tak pola godang anggo hatorangan. Iya, ngata boto nalau tu hamatea duanon ni pinarhagiu ni anggo dagingon. Yang hanya menyenangkan dan kenikmatan manusia sesaat. Idahamu mazo pangalahoni na mangulu di dagingon. Miris dua mabege berita na dua boronginon. Contoh, ini hanya contoh. Na di Medani ngazol manwaing inang hasusan baru berlomba sehat bagaimana biar imun tubuh kita ini tetap stabil dan kuat dan meningkat. Semua orang gelisah, semua orang gemetar dalam dunia ini. Nasubuh itu adong bayenon tudongan asa mergogo ibana kondisi saat ini. Ada banyak kok kamu ma bui doh vaksin gabi adong ilegal na diperjualbelikan. Kang ngeri doi. Iya. Itulah hanya kenikmatan dunia dan kenikmatan hidup, kenikmatan daging itu. Keinginan daging itu hanya kematian, kejahatan. Baik kamu mazui. Ngajol manwaing berusaha puasa sehat, puasa saya lalu gembira ngulut tahun,
alai konaronggo pe mangulahon na songoni. Iya, konaronggo pe berani na songoni. Tentu orang yang hidup di dalam daging itu terus akan mencari kenikmatan dunia ini. Bagaimana membuat hidupnya senang dan mungkin terhormat secara takaran dunia, secara takaran daging. Reza hamuan non galetia dima dan 10 yai adong go banguzung ini sih dangi daun ni harazaon ni debata. Itu perkataan terakhir Paulus di situ. Dang nai daun ni harazaon ni debata. Itu kata kunci dia buat terakhir. Dang nai daun ni harazaon ni debata. Bazailah marhuwa be. Lawa habe zabarta sonak kana borsia molorang be idaut harazaon ni debata. Persoalannya bagaimana mematahkan itu. Hanya satu. Biarkan hidupmu berpusat kepada Kristus. Biarkan hidupmu berpusat kepada Roh Kudus. Itulah kalau kita mau mengatakan di pai baru marhite tot di porbadia, hanya Roh Kuduslah yang mampu mengalahkan keinginan daging itu. Tidak ada yang lain. Jangan jawaban nasing. Biarkan hidupmu berpusat kepada Kristus itu. Kita biarkan hidup kita ini dituntun hidup di dalam Tuhan Yesus Kristus. Mangulu di bagasan Tuhatai. Tangadong dang boy dohono dang boy taluhonon ni tot di borbadiai. Saliling di paluas jolma mangula tot dini dewata. Babua molo di paluas jolma tot di porbadia mangula. Ai kita kamanginangidon waing sahiton. Molo tadok mazo ngeri-ngeri sudah jami tahun murah alai bakol makatahon. Khotbah ini sebenarnya sangat sederhana tapi sulit. Tadok mazo molo subui di taluhod solma pikiranna ya hagio ni rohana ya tayngok ma mararui dihita marabulud dong. Dan itu tentu menurut iman kita dan kepercayaan kita hanya menjurus kepada kematian itu, bukan kepada kehidupan. HP tujuan ningulunina porsea bukan kematian. Tujuan kehidupan kita ini adalah kehidupan. Allah porsea tamat dok nakpe mate kana porseai nakpe mate daging naulu busuki alai dang na mate anggo na porsea ido ha porsea otta aina mangulu na porsea dia nakpe mate ibana. Jadi kalau orang-orang yang masih hidup dikuasai oleh kedagingan nak kamanginang rohana pikiranna suri walana bertentangan iwa ngolu nama pareahi hamatean dakang uluan. Jadi merisuangan nok kapor ni cukup sayang. Jadi tauji mazo bohado to di porbedia meneluhon pikirakon rohakon. Ya, di zamannya kapan urak pada nerubi pe nung ngari patorang ya, ucatokku maruhabatu sian nasida. Roh itu mampu. Kalau kita mau memperoleh hidup
dengan membiarkan Tuhan dan Rohnya bekerja dalam kehidupan kita. Sakaras-karasnya HP hari riota. Kalau mau kita, pasti Tuhan berkarya untuk itu. Jeunang tataluhon manang tadokma unak taului martakang pinarhagio ni dagingi pikirani gabe mago hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Lalu bagaimana kita untuk selalu memupuk itu agar roh itu mampu memperbaharui dalam hidup ini? Bui dohonota sahali itor merpabui bui, tetapi barangkali setiap orang songot tu pertobatan dui, mungkin dang bui satokit prosesna, mungkin bisa perlahan. Jika terus kita selalu berpaut dan berpusat kepada Kristus, kehidupan kita ini saya mengarut di Tuhan Yesus, mungkin nangit Tuhan itu akan bekerja di dalam rohnya yang kudus itu. Nuaingak kamanginang didoras ni tod dini zaman dalam mempengaruhi kehidupan ni zolma, dalam membuat zolma mengulu jala mengaduk di daging. Tabereng ma sian alur tingkah kejahatan, siang ngulu parsaoran, kadang sudiru di halal hodzolma asal jupang akan pinikiranna asa sau na di rohana, asa saut sudi sita-sitana, bahkan kadang orang menghalalkan sedangkan magadis jolma diulah dengan istilah track picking. Jangankan membunuh, karena menjual orang adalah lebih sadis daripada membunuh. Itu dilakukan. Cedak terpatorak kita hina gudang ya ka pangalaho na di bagasan ngulu na mangaruk di dagingon. Kita ma merenukon kita sendiri. Apakah kita masih di situ? Apakah hidup kita ini hanya masih berorientasi di dalam hidup kedagingan itu? Kamu manuang mengalului popularitas zolma, mengalului goar, mengalului asa terpandang, tidak takut melakukan membunuh karakter orang lain. Dang mabiar maka tidak kondoh parwaro zolma nuang zolma. Daung sadar dan tidak sadar, dan pembunuhan karakter itu di era sekarang sangat luar biasa demi keinginan daging, demi mungkin mencari sesuatu, demi mungkin mencari popularitas kehidupan ini, mungkin menjadi orang yang terhormat. Imaka na mangaruk di dagingi jiguk gudakian gudang-gudang. Tapi kita ingat lamanginang, semua itu hanyalah untuk mencari kematian. Semua itu adalah holam mengelului hamatian. Sekarang bagaimana kita mencari kehidupan? Bagaimana kita mencari hidup yang seutuhnya? Tentu harus membiarkan hidup kita ini dibaharui oleh Tuhan, oleh Roh Kudus itu. Palwatsot debata mangula di bagasak kita merhite-hite tod di porbadia. Alania kamanginang di bagasa tod di porbadia do zolma talup tu hanguluan sisa liling-lilingna.
di bagasan nguluna di bagasa Kristus do jolma merhatauan manean nang hanguluan na pinarade ni Tuhan Yesus Kristus. Hidup di dalam roh adalah mencari kehidupan abadi di dalam Kristus, bukan mencari kehidupan dan kematian yang kekal dan abadi. Daging dan roh yang selalu berlawanan, konfrontasi, tapi kita ingat kuasa kegelapan, kuasa dunia tidak pernah bisa mengalahkan kuasa roh Allah, kekuatan Allah, dan itu dibuktikan oleh Yesus Kristus, dan itu nyata dalam pribadi Yesus Kristus. Demikian orang percaya saliling mangaduk di Kristus didok si Paulus merhite turpukon jolma takasdo tarpai baru toddi ido nguluni jolma asa mangaduk Tuhan nguluan tatinggal homma ngulu na mangaduk di daging tapariahima ngulu na mangulu di bagasan tordini debata amen martang yang mahita. Oleh tema rohanami di Tuhan marhiti-hiti hatam di boronginan di permingguan nami di Minggu Pentakosta na padua honon nung ngasikop Tuhan huhalat sok kami haroro ni toddi porbadia nauk pinasaormo tu portibion tu akkasisiammu nazulu nang tu saluhut akan aporsea dohot nauk kuha porseai jalahu jalohame saharudi bagasat tikion nunga di lehoko toddim nabadia dakkola toddi hangulu abdi lehoko nama bakola mangulu zolmai nabui mabain mangulu holat di bagasat daging dohop pinarhagiokna alai nunga di lehoko toddim nabadia ala nunga di perbadiai ho ngulu ni akan aporsea deho iman apa ibaru hok kami asa saya toktong ibaru hanguluan name asa tartalu hok kami pinarhagio ni portibion dohop pinarhagio ni dagingi na mabui ni mabuan hami to hamatean alai molo toddim di hami toddim nabadiyai di hami gabetalu ma sorop ni dosa na mangaduk di dagingi gabetu hanguluam mahami pargugoy mahami Tuhan manaluhon roha dagingi dohot toddi pardagingoni nasay masih rapusat di bagasang ngulu namyon buitalu Tuhan toddi dan merpabui siak kami alagabe toddi hadagingoni merperbui jala ramos di parngulun nami ipangido hatamdo asa hupai baru hami diri nami marhite napaluatson toddi porbadia manggonggomi roha ate-ate nak pikiran nami asa mapareahi hanguluan doh ngulu nasai marpamusatan tu Kristusi hanguluan nami mau lihat ma Tuhan dihatam nahuzalohami di boronginon tanya kok kami ma sudi ras ni huriama le Tuhan akan dibagas nabi ramoti jalalehon Tuhan hahi pason sudi marwas ni huriama le Tuhan napeak noaing di rumah sakit nang akan amarsahi di tongan ibagas nabi dakka guarak kami Tuhan sada-sada pasahat kami tuho Tuhan pasu-pasu ma si panganon sinumon akka parubatan
dalam mangaleong gogo dohot hahi pason disude ruas ni huriam akka nama ngarsahi di bagasan tikyon pos rohanami toddim toddi porbadiai toddi pangapul toddi hagogoon manonggo pijalamiat di bagasan nasida gabeta ruli di gogo doh hahi pason nasakko sude yanakon nami tangyak konon nami Tuhan aka nahudul di parsikkolaan uhilalahami hatsikna nuaeng alani namasaon martamatam madiba Tuhan saunari merujung tahun sada tahun ajaran dang dibulus parsikkolane Tuhan nasi maroham saya perbisu kia kaya nakon nami oleh Tuhan tuk songod dia pe proses belajar mengajar na dia dopanna pergugui na kanatoras toktong madongani manungguli mangajari di tongan ibagas nabi sa tok Tuhan tarulia kaya nakon nami di bagasan habisuhon dohot habis taran sudesi hobasan nami di kuriamon ali Tuhan pasahaton nami pagonggoponon nami do Tuhan satod dimi margugui hok kami saluhuna boyulah honon nami Tuhan akaulaon nauk pinasahakmu ulah honon nami di tonga-tonga ni Zoromon saido ngani patau hami sudi lumobi hami akka parhaladum marhagogol lahu mangulahon akaulaon na marragami di tongani Zoromon mauliate marohanami diho jalo hami marite Kristus Jesus Tuhan nami amen tapasahak ma pilihatta marede mahita
Jesus do napunaan tatanya kumabiliata ali di batama namin na di banu agijang horo harorwane sa luhud silehon lehon na dinggan do nasang uli basa na mauliutus kupasat kami masyan na lehon mito kami pilihan nami tuho sa ijalo magiwak na hutsus di zulum paso-paso may zalaramo sa asa ho parasyak kami pilihan non patibulhon harazam di tonga-tonga ni huriyam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mito hami salam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amen. Namin nariban wagijak say pinorbadia magwarmo say roma harazaumo say sa malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang leo matuhami sadarion hanguluan siang pari si sama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami nak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Bakasan dame jalo hamuma paso-paso di paso-paso jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala saya sima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhom madamena tu todim. Oras madihita lagi rimis do behu bereng naung masih jalangan mahita sudi salam sehat madihita.